Assalamualaikum sahabat sedulur angler dimanapun Anda berada. Pernah nggak nih ngerasain mau pergi mancing tapi nggak ngopi dulu? Pasti pernah ngerasain gimana rasanya. Kalau saya pergi mancing sebelumnya harus nikmatin kopi pahit kental nih. Lihat nih lur, kopinya tuh ya, kental banget tuh. Lihat, kopi ampasnya masih kelihatan mantap lur. Biar semangat mancingnya, strike-nya biar kuat ngangkatnya. Oke dulur, kita nikmati dulu kopi kental ini.